haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih pakon puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu, halani tongtong ibobai Ham hanami marhitei hataMu na gabe hagoluhan nami. Idop ma Ham bennami, TonduyMu na pansing in ma mampargogoi hanami, laho manjalo pakon mangkagoluhkon hataMu in. Songon dakdanak na baru tubuh, na horahan bani tadah, sonai ma hanami horahan bani tadah ni Tondi na pitah, ase lambin marhadoharon ma hanami ibagas haporsayaon na bulus hu Bamu. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hatahononta ma diatei tupa hubani Naibata, ibere do negaranta tanah na lambut, laut na bolak, dolog na rata, talun na jenges. Marhitei mandoding hita humbani Haleluya nomor 406, bait 1 pakon bait 3. Bani bait patoluhon, jongjong ma kuria. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, sitopa langit pakon tano on ampa haganup pangisini. Dear do haganup itopa, janah ipasu-pasu Ham haganupan in. Itotapkon Ham do hanami jolma, laho manramotkon haganup tinopaMu. Halani isap ni daging pakon hasurakahon nami jolma, lang ipardulihon hanami hadearon na nitopaMu in, gari ada iparseda hanami do in, marhitei na boiskon gogoh ni tanoh, manroboh hayu, pakon parseda harangan, mambahen polusi bani udara, polusi bani tanoh, pakon polusi bani bah. Asal ma jumpah na sininta ni uhur nami. Hinorhon in gabe mangarou, janah gok hangaluton ma hagoluhan i tanoh on. Tarlobih bani buei ni tompoh i sekitar nami, khususni na humbani bahan plastik, na mambutuhkon panorang puluhan tahun ase terurai. Maidop ma uhurmu mangidah hahurangan nami, na lang mandalankon parentahmu in. Pabayu Ham ma uhur nami, janah pake Ham ma hanami gabe parhiteanmu, laho patorsahon janah paulakkon hinadear ni tinompamu, ibagas gok tanggung jawab. Ase sonang hanami manggoluh, janah mardame pakon tinompa na legan, ibagas Kristus hanami martonggo. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Anggo marparlahou hita ibagas haliharon, songon Ia ibagas na liar in, saor do hita sama hita, anjaha ipaborsih daroh ni Jesus, Anakni in do hita humbani sagala dosa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Pitah hata tarima kasih do ipadas hita hubani Tuhan Naibata, halani domma isasap haganup dosanta. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 132, bait 1, 2 pakon bait 3. Bani bait patoluhon, jongjong ma kuria. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, gogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in ma Tuhanta, na goluhkon ni si Maria, sanggah haliharan. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsirangkon, turun, naik hu surga, Naibata Bapa, pargogoh sibangkit. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak goluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria porsaya na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing, bani hasasapan dosa, bani parpuho ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Marsahap ma use Naibata, tompa hita ma jolma songon rupanta, pakon songon parlahonta, ase irajai sidea dengke na i laut, manuk-manuk na i awang-awang, pinahan, pakon ganup tanoh on, ampa sagala binatang na manjulur i atas tanoh on. Huboan do tanoh on gabe ianan na boi patubuhkon suan-suanan. Ia tanoh on tinompa ni Naibata do. Halani ai, dear ma homa pake hita bani pargoluhan ni sagala na tinompa. Huboan do bonih ni suan-suanan on, na gabe tinompa ni Naibata. Husuan ma on bani tanoh na dong i lobeihu. Huboan ma bah on anjaha hudoroskon bani suan-suanan ampa tanoh na i lobeihu. Tinompa ni Naibata do bah on, ase tubuh ma suan-suanan on marhitei pasu-pasu na humbani Naibata. Huboan do apuy na humbani lilin on, tinompa ni Naibata do panondang in, ase sondang na humbani Naibata in ma homa na paliharhon hita ibagas na manjaga ampakon manaramotkon sagala na tinompa in. Sonari tangar hita lobei tonah ni pimpinan Sinode GKPS. Horas. Salam ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus. Hari Bumi marbona humbani Gerakan Peduli Lingkungan bani tahun 1970. Bani panorang ai iojur do porlu ni mantaurhon kesadaran publik terhadap bumi. Gerakan on icetuskon sahalak pangajar lingkungan i Amerika Serikat na margoran Gaylord Nelson. Pesan na ipadas bani panorang ijia, ai ma patandahon keprihatinan bersama romban hubani aha na terjadi bani tanoh, bah mardalan, tao pakon alogo. Bani tahun 2024 on, tema global Hari Bumi Sedunia ai ma Planet versus Plastic. Domu hujin, dihut ma homa hita pataridahkon semangat ampa pandalankonon bani horja in. Ai ma marhitei dihut janah berperan ma hita secara pribadi, keluarga pakon gereja bani komitmen bersama gerakan Planet versus Plastic. Ai ma mantaurhon ase iparonti ma mamake plastik romban hubani kesehatan ni jolma ampa tanoh on, janah mangindohon ase ihurangi ma produksi plastik das hubani 60% bani tahun 2020, na martujuan laho membangun laho membangun masa depan bebas plastik bani generasi na sihol roh. Sesuai data humbani Earth Day org, the global organizer of Earth Day, isobut do lobih humbani 500 miliar kantong plastik, 1 juta kantong per menit, iproduksi i tanoh on bani tahun na salpu. Buei do kantong plastik ai na pitah ukuran menit do hansa ipake, janah on domma masa bani panorang na dokah. Age pe domma hancur plastik ai, totap ope gabe mikroplastik, ai ma partikel na etek na meresap bani ganup ruang kehidupan i planet on. Halani ai, lambin maruhur ma hita pasal na mamake plastik. Isobut do homa humbani sumber Earth Day i babou paboa jarang do jolma mamingkirhon bah sanggah mamingkirhon plastik. Hape paturehon sada botol plastik iporluhon do onom hali lipat bah humbani isi ni botol ai. Domu hujin, ase pangkei ma hita tongon bani penggunaan plastik, anjaha jaga ma hita tongon bani lingkungan. Totap ma ibahen hita pelayanan bani kuria na marpardomuan hubani lingkungan hidup, anjaha bahen hita ma ai gabe program na berkelanjutan, tanda ni na dihut hita bani na manramotkon haganup tinompa ni Naibata. Iojur hanami do hita haganupan, ase totap mandalankon program penanaman pohon pakon bunga i lingkungan rumah pakon gerejanta. Selamat Minggu Hari Bumi Sedunia ma banta. Sirsir ma hita gabe siminik ni Naibata na totap peduli hubani lingkungan hidup pakon bani gerakan Planet versus Plastik. Na salah sadani ai ma marhitei na mangkampanyehon ase lang be mamake minuman botol plastik bani ganup kegiatan i kurianta. Horas. Holi mulak gareja on ipatumpu hita ma i lobei ni gareja ai, i lobei ni pintunta, pas mulak dong do holi petugas ni ijai. Sonai ma. Sini aja. Ke tengah aja, ke tengah. Ke tengah. Make me a Panggil lagi, Bu. Panggil lagi, Bu. Shalom, hata Tuhan. Horas. Sada do pujian Naibata, nomor bacaan bahasa Indonesia, nomor judul Seperti yang Kau Inginkan. Bukan dengan bangsa Kau membayar dosaku, dengan darah yang mahal, tiada noda dan cela. Bukan dengan emas perak Kau menebus diriku, oleh segenap kasih dan pengorbanan-Mu, Ku telah mati dan tinggalkan cara hidupku yang lama. Semuanya sia-sia dan tak berarti lagi. Hidup ini kuletakkan pada mesbah-Mu, ya Tuhan. Jadilah padaku seperti yang Kau ingini. Bukan dengan emas perak Kau menebus diriku, oleh segenap kasih dan pengorbanan-Mu, ku telah mati dan tinggalkan cara hidupku yang lama. Semuanya sia-sia dan tak berarti lagi. Hidup ini kuletakkan pada mesbah-Mu, ya Tuhan. Jadilah padaku seperti yang Kau ingini. Ku telah mati Semuanya sia-sia nan tak berarti lagi. Hidup ini kuletakkan pada pesta-Mu, ya Tuhan. Jadilah padaku seperti yang Kau ingin. Jadilah padaku seperti, jadilah padaku seperti, jadilah padaku seperti yang Kau ingin. Sonari tangar hita lobei penegasan warta jemaat hubanta bani sadari on, Minggu 7 April 2024. Na parlobei, sihol marpadan marhajabuan. Sihol idaksanahon do kebaktian marpadan marhajabuan niombah ni kuria on, ai ma Jane Christine boru Sitindaon, niombah ni Bapa Sintua Mula Tua Sitindaon, pakon Inang Sintua Enni Rosita Sumbayak, pakon tunanganni Aldo Kristanto Siahaan, niombah ni Bapa Tony Eliper Siahaan Ondi, pakon Inang Nauli boru Sitompul, hun Gereja Tiberias Kelapa Gading, ai ma na ipamasa bani ari tanggal Sabtu 13 April 2024, pukul 10.30 WIB sampai salosei, ianan GKPS Cililitan. Ase roh janah tonggohon hita mariap, haganup rencana kebaktian parpadanan marhajabuan on mardalan ibagas na dear. Na paduahon, mulai sadari on, lang etongon be anggota ni kuria on halani pindah kuria. Ai ma keluarga Bapak Ferry Miyoko Sitopu, pakon Inang Evina Damanik, Giano Hosea Sitopu niombah, pakon Gilona Hasenna Sitopu niombah homa. Sidea pindah hu GKPS Cibubur Resort Cililitan. Na patoluhon, sihol adongkonon do kebaktian Paskah Lansia Distrik 7, ai ma bani ari tanggal Selasa 23 April 2024, panorang pukul 9 sampai 15 WIB, ianan Gedung Pertemuan Komplek DPR Kalibata, Jakarta Selatan. Peserta kurang lebih 700 orang. Ase hubani haganup lansia ase roh bani kegiatan kebaktian Paskah on. Na paopatkon, tugah-tugah hubani Inang Naomi. Sihol adongkonon do homa Paskah Inang Naomi Distrik 7, na ipamasa bani ari tanggal Senin 15 April 2024, panorangni jam 9 sampai selesai, tempat GKPS Salemba. Ase hubani nasiam haganupan Inang Naomi ase roh ma bani kebaktian Paskah ai. Na palimahon, partonggoan gabungan. Sihol adongkonon do partonggoan gabungan. Salinari tongkanami partonggoan gabungan, ai ma sektor 1, 2, 3, 4, 5, 6, GKPS Cililitan, ai ma bani ari Jumat tanggal 12 April 2024, tempat GKPS Cililitan lantai 2. waktuni 17 WIB atau jam 5 sore. Ase hubanta haganupan jemaat, ase roh mandihuti partonggoan gabungan ai. Dingat hita tene waktuni pukul 17 atau pe jam 5 sore. Na paonomhon, tingting hubani seksi kategorial, na parlobei seksi inang, PA gabungan inang sa-resort Cililitan sihol ipamasa bani tanggal 8, sehubungan tanggal 8 sampai tanggal 12 April libur Lebaran. Jadi mardomu riah ni igabung ma seksi, igabung ma PA ni seksi inang resort Cililitan ipamasa bani ari Selasa 9 April 2024 waktu 19 WIB, tempat online Zoom. Link ni holi menyusul. Sonai ma ipadas hanami undangan on ase iojur hita haganup inang, nasiam tene, seng hita. Haganup inang i jemaat on mandihuti acara ai. Na paduahon, partumpuan inang sa-resort sihol ipamasa bani ari Minggu tanggal 21 April 2024, ianan GKPS Cililitan. Agendani sayembara koor na marjudul Idilo Tuhan, na paduahon lomba fashion show modifikasi dengan hiou Simalungun. 70% menggunakan hiou Simalungun, peserta maksimum 10 orang. Humbani seksi na maposo. Anggota baru, kepada pemuda-pemudi yang belum mendaftar diri menjadi anggota Jemaat GKPS Cililitan, agar segera mendaftarkan diri melalui sekretaris jemaat dengan menghubungi kontak wakil sekretaris na maposo, ai ma Hanna Sinaga. Na paduahon, bagi na maposo ataupun pemuda-pemudi yang belum memenuhi kewajiban iuran bulanan 10.000 per bulan, agar dibayarkan melalui bendahara na maposo atas nama Vika Silitonga. Sonai ma tingting war penegasan warta jemaat hubanta, Tuhan ma na mangkasomani hita. Sonari martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na itandai hanami, janah idilo hanami marhiteihon Jesus Kristus Tuhan nami. Puji-pujian, hasangapon ampa tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu Tuhan, bani panramotion ronsi pangkasomanion-Mu hu bennami manipat ibagas saminggu on. Haganupan in ale Bapa, sedo halani pambahenan nami, tapi pitah halani idop ni uhur-Mu hu bennami Tuhan marsada-sada. Ham Tuhan Naibata parholong ni atei banggal, martumpu do nuan hanami kuria-Mu, i rumah-Mu na mapansing on, sihol mamuji pasangapkon goran-Mu, ronsi sihol uhurnami jumpah pakon Ham marhiteihon ni hata-Mu na laho jaloonnami. Marhiteihon holong-Mu in Tuhan, porsaya do hanami, bani parjumpahannami pakon Ham bani panorang on, sabou ma ganup segala paruntolon pakon pargumulannami bei, malum ma homa ganup sahit ni uhurnami, ampa malas uhurnami Tuhan, gok damei ma hanami marsada-sada mulak humbani ianan on. Ajari Ham hanami Tuhan, na laho papansingkon goran-Mu, marhiteihon na sirsir tongtong hanami manangihon ronsi mangkorjahon hata-Mu ibagas goluhnami. Tonduy-Mu na pansing in ma tongtong Tuhan marianan bani uhurnami, laho pataridahkon ganup rosuh-Mu, marhitei pangabaknami na talup i lobei-lobei-Mu. Ase boi hanami Tuhan, gabe panjaliran ni pasu-pasu-Mu hubani hasomannami samah hanami. Ham Tuhan Naibata Bapanami, domma idodingkon hanami Tuhan doding puji-pujiannami hu Bamu. Biarlah nama Tuhan yang bertakhta di atas puji-pujian kami. Jalo Ham ma in Tuhan gabe galangan na misbou i lobei-lobei-Mu. Janah domma homa Tuhan ijalo hanami bagah-bagah-Mu pasal hasapan ni dosanami. Na patut na patalupkon hanami Tuhan i lobei-lobei-Mu, ronsi na patalupkon hanami mansuhutkon ganup pangindoannami marhitei tonggo pangapitionnami on. Hotop do Tuhan ipadas hanami tonggonami on hu Bamu. In ma tongon Tuhan tanda ni na tongtong marpangarapan hanami hubani holong-Mu. Ham Tuhan Naibata, iboan hanami ibagas tonggonami Bapa, orang tuanami na lansia, bere Ham ma tongtong malas ni uhur hubani sidea, hajorgiton hasehaton hubani sidea Tuhan, ase bani hatuaon ni sidea lambin roh orot ni sidea hu Bamu. Sonai homa Tuhan, martonggo homa hanami hubani bapa na mabalu pakon inang Naomi, pasu-pasu Ham sidea Tuhan, pargogoi Ham sidea ibagas na mandalani pargoluhan ni sidea, na ija Tuhan marsada-sada bulung sidea marmudu-mudu niombah, na pasikolahkon niombah, ronsi na mansarihon pargoluhan ni sidea siganup ari. Porsaya do hanami Tuhan, sungkup do haganup ibahen Ham. Suang sonai homa Tuhan bani kuria-Mu na tading maetek Bapa, ramoti, hasomani Ham sidea Tuhan. Pos uhurnami Bapa, tuk do tongon tangan-Mu na gogoh in na laho mangurupi sidea. Ham Tuhan Naibata Bapanami, martonggo do homa hanami Tuhan pasal perekonomian ni kuria-Mu. Marpasu-pasu Ham Tuhan bani haganupan horjanami bei, ase tongon Bapa, boi marbuah in na ramos, marbuah pansariannami i tongah-tongah ni kesulitan ekonomi bani panorang parpudi on. Tuhan Bapanami, domma itangar hanami ale Bapa, tingting na dob masa pakon na sihol sipamasahon i tongah-tongah ni kuria-Mu. Tarpuji ma Ham Tuhan bani panramotion-Mu bani ganup na dob masa i tongah-tongahnami, mardalan haganup ibagas na dear pakon na torsa. Sonai homa ale Tuhan pangarapannami bani program na sihol sipamasahon. Ham ma tongtong Tuhan na bastu bani seksi-seksi, pengurus sektor, majelis na ihunjuk na laho mangkobaskon in haganupan, ase boi homa mardalan ibagas na dear, janah goran-Mu tarmulia bani haganupan acara in. Sonai do homa Tuhan, age program ni resortnami pe, Ham ma tongtong na bastu Bapa. Ham Tuhan Naibata Bapanami, lang lupa homa hanami Tuhan manonggohon niombah ni kuria-Mu, pakon na maposonon ni kuria-Mu on tongon Tuhan. Bere Ham ma Tuhan hapentaron pakon habotohon bani niombahnami na marsikolah, humbani tingkat TK, SD, SMP, SMA, ronsi perguruan tinggi. Pasu-pasu Ham haganup niombahnami on Bapa, ase boi dapot sura-sura ni sidea, saguru romban hubani harosuh ni uhur-Mu. Sonai do age Tuhan na maposonami, ibagas na manorih horja pakon na manririt pasangan hidup, jumpahkon Ham sidea Bapa, bani sura-sura ni sidea na romban homa hubani harosuh ni uhur-Mu, ase malas tongon uhur ni niombahnami on tongon ale Tuhan, sonai age hanami orang tua ni sidea. Ale Bapa, tongkin nari Tuhan, sihol ma tangaronnami hata hagoluhan na humbamu na pinadas ni juak-Mu panditanami, Pandita Juniaman Saragih. Marpasu-pasu Ham Tuhan hubani, ase ganup na pinadas ni panditanami on, ai ma hata na humbamu, na gabe siluahnami mulak humbani ianan on Tuhan, na gabe sijolomannami ibagas mandalani goluhnami bani siganup ari. Buei nami ope Tuhan, na sihol pangidoannami hubamu, tapi porsaya do hanami ale Bapa, na tongtong do i lobei Ham hanami bani goluh on, songon na dob iahapkon hanami bani na sadokah on. Ham Jahowa paridop ni uhur banggal, Bapanami ibagas goran ni Jesus Kristus Tuhannami. Atap aha pe Tuhan na isurahon hanami na madear bani goluhnami on, ajari Ham ma hanami Bapa gabe pambalosi bani haganup rosuh-Mu. Saguru bani rosuh-Mu ma Tuhan na saut bani goluhnami. Amen. Huria ni Tuhan, pasisir hita ma uhur pakon pikiranta, na laho manjalo hata ni Tuhan, na gabe ambilan banta na ipadas Bapa Pandita Juniaman Tawar Saragih. Marhite mandoding hita humbani Haleluya nomor 17, bait 1, 2, pakon bait 3. Jesus Rohana. Damei ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan banta panorang on, ai ma tarsurat bani 1 Johannes bindu 1, das hubani bindu 2 ayat 2. 1 Johannes bindu 1 ayat 1 das hubani bindu 2 ayat 2. Sonon ma hata ni Naibata, dear ase irik-irik hita. Hata hagoluhan sinaksihon ni si Johannes. Na dob adong humbani mulani, na dob binogei nami, na dob nididah ni mata nami, na dob kinawahkon nami anjaha na dob jinamah ni tangan nami, ai ma pasal hata hagoluhan in. Na dob talar do hagoluhan in anjaha domma ididah hanami in, gabe saksihon anjaha ibaritahon hanami bani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokahni in. Na dob adong hinan i lobei ni Bapa in anjaha ipatalar do bannami. Na nididah nami anjaha na binogei nami ai, in do ibaritahon hanami age bani nasiam, ase marparsaoran homa nasiam rap pakon hanami. Ia parsaoranta in ai ma parsaoran pakon Bapa in ampa pakon Anakni Jesus Kristus. Anjaha isuratkon hanami pe on bani nasiam, ase gok do malas ni uhurta. Anjaha on do barita na dob binogei nami humbani anjaha binaritahon bani nasiam. Panondang do Naibata, anjaha aha pe lang dong na golap ibagas Ia. Anggo ihatahon hita, domma saor hita hubani, hape mardalan hita ibagas na golap, parladung do hita ai, anjaha seng ihorjahon hita hasintongan in. Tapi anggo marparlahou hita ibagas haliharon, songon Ia ibagas na lihar in, saor do hita samah hita, anjaha ipaborsih daroh ni Jesus Anakni in do hita humbani sagala dosa. Anggo ihatahon hita, seng dong dosanta, ipaoto-oto hita do dirinta, anjaha seng ibagas hita hasintongan in. Anggo isopotkon hita dosanta, hatengeran ni uhur anjaha bonar do Ia manasap dosanta, ampa paborsih hita humbani haganup hagedukon. Anggo ihatahon hita, seng dong dosanta, parladung do Ia bahen hita, anjaha seng ibagas hita hatani. Nasiam anakku, husuratkon do on bani nasiam, ase ulang mardosa nasiam. Anggo adong na mardosa, adong do sipangapiti banta bani Bapa in, in ma Jesus Kristus parpintor in. Ia do pardearan pasaloseihon sagala dosanta, tapi seng pitah dosanta, tapi dihut do dosa ni haganup dunia on. Ai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, sihol hanami mambuka teksta on dari sebuah cerita, ilustrasi. Ongga adong sada keluarga, sada inang na domma matua, i pudi i ujung ni goluhni, adong do tolu anakni. Tolu anakni kebetulan dapit, dalahi pitah. Elo, hatolusi dalahi nai. Lang piga dokah marujung goluh ma inang on, dokonsi marujung goluh, bapa pe domma parlobei marujung goluh. Isuankon ma, dokonsi isuankon bodarini, biasa ma bodarini, marbagi tean-teanan ma, warisan kan, laho marbagi. Ibongkari, bongkari, bongkari ma haganupan, i lobei ni tondong haganupan ibongkari, tiba-tiba dapot sidea ma ibagas lamari, adong bungkusan bani tisu. Nah, bungkus be tisu. Sikahanan tarsonggot, ih, aha on? Dokonsi buka, ternyata tintin omas. Tolu biji. Nah, agak malas ma uhur ni, banggal homa omas on. Nah, kira-kira mungkin sampai 15-20 karat lah. Ai ma halani holong ni inang on. Nah, sebelum laho ibuka ai, ternyata dapot sidea surat i balik ni bungkusan on. Nah, ibasa sidea ma surat on, aha ma ibagas surat on nini sonon. Adong ijon tolu cincin, laho bani nasiam, ase marbagi nasiam da, sarupa do cincin on. Tapi halani domma matua ahu, lang hubotoh na ija na asli on. Nini. Memang lang tarbedahon, lang hubotoh ija na asli on. Anggo sonai marbagi ma nasiam. Naha holi dobni, pokokni marbagi ulang marbadai. Aha ma ibagas surat on? Domma mate kan isusukkunon. Nah, dokkon si ai i toruh ni surat on adong homa. Tapi age pe sonai, lang hubotoh ija na asli tintin on, holi ge ise na mamake tintin asli, taridah do holi, nini ibagas surat on. Taridah do holi humbani parlahoni. Halani sadokah ni on memang anak ni na tolu on gutul tumang. Anak ni na tolu on memang nakal sekali, lang ongga manangihon podah ni orang tua. Jugul na tolu on. Memang luar biasa do anggo tolu memang. Nah, taridah do holi humbani ise na asli mamake cincin na hubere on, humbani parlahoni. Anggo ipake holi na asli, roh bujurni ma ia. Anggo ipake holi na asli, pasti gok holong, gok damei, bujur ma ia bani haganupan. Nai do na hubotoh sadokah adong cincin on. Ai ma holi, ise holi simada na asli, berarti sonai ma ia, taridah do holi. Muah. Ibagi sidea ma. Bagi, bagi, bagi sada be. Oke, patarni pakon seterusni, saminggu sampe sabulan, langsung berubah drastis sidea na tolu haganupan. Langsung bujur haganupan. Gok damei haganupan. Lang adong na ra mangalo-alo, lang adong be ra mangalo-alo, lang adong be. Bujur haganupan. Halani adong ibagas prinsip ni sidea hape, ibagas prinsip ni sidea, ningon hupatuduh bai abangku na asli do bakku on. Nini, sianggian. Roh sikahanan, ningon hupatuduh na asli do bakku on, hubani adekku na dua on, ulang iagas sidea holi, au do sikahanan, na asli do bakku on. Roh bujurni ia. Si nomor dua pe sonai, ningon hupatuduh, ningon bujur au. Halani memang bani abangku pakon adekku ningon hupatuduh na asli do na bakku on. Sonai ma sidea akhirni marlumba-lumba mambaen na madear. Marlumba-lumba mangkorjahon na madear halani aha? Ingin menunjukkan na adong bakku on cincin asli peninggalan mama. Wes, enak sekali. Hubani nasiam lansia parlajaran ma on da, ibungkus ma, mulai sonari. Ya, ibungkus, anggo adong lima, ibaen lima. Sada asli baen. Lain ni ai imitasi. Nah, akhirnya marlumba-lumba sidea mambaen na madear. Halani adong prinsip ni sidea, na adong bakku on, na asli do on. Aku mau tunjukkan kepada orang-orang. Aku mau tunjukkan kepada adik dan kakakku, na asli do bakku on. Bapa inang hita haganupan, sihol hita masuk bani teksta on untuk menghantar hita memahami teksta on. Mase, bani panorang teksta on na itujuhon bani kuria Efesus, adong ijai kehidupan jemaat Efesus na memang jauh dari karakter kekristenan. Manggoluh ibagas hagolapan. Termasuk halani adong ajaran parpodah na kahou bani panorang ai, ai ma parpodah na isobut doketisme, na mangkatahon bahwa Yesus itu bukan Tuhan. Hape hita memahami, Yesus itu 100% Tuhan, 100% manusia. Anggo sidea mangajarhon, tidak. 50% dan 50%. Ai ma na pertama ajaran na adong bani panorang ai. Ajaran na paduahon isobut ai ajaran gnostisisme. Ajaran gnostisisme mangajarhon tidak perlu berbuat baik. Tidak perlu berbuat baik. Lang adong gunani ai. Halani sidea memisahkan antara goluh partonduyon pakon pardagingon. Terpisah. Nah, on ma na berkembang i tongah-tongah ni kuria Efesus alaman ni suratta on. Jadi mereka menganggap bahwa Yesus itu adalah imitasi, nggak asli. Mereka menganggap bahwa perbuatan baik itu nggak ada gunanya. Sehingga surat 1 Johannes on laho mangajarhon hubani sidea panorang ai, bahkan hubanta bani panorang on. Apapun ajaran na adong i tongah-tongah ni pargoluhonta sonari, naha do hita ase ulang gabe manggoluh semau gue. Ase ulang manggoluh maruhur-uhur. Halani adong ajaran-ajaran nggak perlu berbuat baik, songon na bani kuria Efesus bani panorang ai. Sehingga surat on ibagas sadari on homa das do hubanta, Johannes ingin agar hita totap toguh, tetap kuat, berakar dalam Kristus. Totap pataridahkon sebagai anak-anak Allah. Totap pataridahkon karakter Kristus dalam hidupnya, karakter kekristenan maningon taridah ija pe hita marianan. On ma na terhilang bani jemaat Efesus bani panorang ai, bahkan mungkin terhilang di tengah-tengah bahat halak na porsaya sonari. Karena kita menganggap, ah, na adong bakku on imitasi ni, nggak asli ini. Kita ragu dengan apa? Kita ragu dengan pemberian Allah, yaitu Yesus Kristus, na igambarhon hita songon tintin dalam tanda kutip nongkan. Sehingga 1 Johannes sihol mangajarhon hubanta, inang, ai marosuh nasiam mamake na imitasi? Lang adong, kita mau pakai yang asli-asli semua, tak ada yang suka pakai-pakai KW ini. Nah, na banta on pe lang KW, Bapa Inang, makanya hatahon Johannes mangkatahon secara jelas. bahwa Yesus Kristus na ididah hanami, isaksihon hanami, na ijamah hanami, lang ninna tu ninna, lang, tapi benar-benar nyata ada dalam sejarah. Sehingga, Bapa Inang, karakter Kristen yang sesungguhnya maningon ipataridaskon hita bani goluh on. Sebagai halak na porsaya, sebagai halak na domma manlopusi bahkan hamatean halani Paskah na domma irayahon hita. Hunjon hujanan maningon ma hita hape songon na tolu halak nongkan ai na manjalo cincin humbani orang tuani ai, marlumba-lumba mambaen na madear halani aha? Domma hujalo Jesus Kristus, bukan seperti pemahaman dunia ini, tapi pemahaman 100% Dia adalah Anak Allah, Penyelamat, mambere hagoluhan na sadokah ni dokahni hubangku. Sehingga naha ma hita bani goluh on. Teksta on laho mangajarhon hubanta, Bapa Inang, mari tunjukkan karakter Kristen yang benar dengan apa? Dengan hidup sesuai dengan firman Tuhan. Nah, ai ma na parlobei. Manggoluh sesuai hubani hata hagoluhan. Naha do hita mambaen firman Tuhan menjadi role model banta? Hata hagoluhan menjadi teladan banta. Hata hagoluhan menjadi sebuah pegangan banta bani goluh on, na mandalani pargoluhonta siganup ari. Anggo isungkun hita dirinta, mari kita tanya hati kita masing-masing. Kebanyakan mengakses apa kita sekarang? Dan berapa persen kita mengakses firman Tuhan dalam hidup kita? 3 persen. Apa yang kita akses sekarang? Padahal teksta on mangkatahon sonaha do hita, Bapa Inang, ase boi makin banyak-banyaklah mengakses firman Tuhan. Ibotoh nasiam do, Bapa Inang, strategi jitu iblis untuk membuat kita lupa Tuhan apa? Make him busy. Buat dia sibuk, buat mereka sibuk. Ini salah satu cara jitu iblis membuat kita lupa kepada Tuhan, lupa kepada pelayanan, lupa bai haganup, bahkan sampai lupa diri. Mari kita lihat itu. Tongon do ai, mari kita merenung masing-masing, Bapa Inang, karena kesibukan kita terkadang kita lupa mengakses, bahkan lupa laho marsaor pakon Tuhan Naibata dengan alasan apa? Sibuk, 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 dan sibuk. Sarupa be do 24 jam hita on. Tidak ada yang jauh bedanya. Nggak ada yang 25 jam, 28 jam, 30 jam, 24 jam. Hanya bagaimana kita secara berhikmah memakai panorang na ibere Naibata hubanta, ai dohor ma ari ni Tuhan on. Sehingga na parlobei hape, mari tunjukkan karakter kekristenan dengan apa? Manggoluh domu hubani hata ni Naibata, hata hagoluhan in. Jangan cuman kulit luar juga. Bapa Inang, jangan hanya kulit luar juga. Halani bahat do jolma ketika bicara tentang ketuhanan dia terdepan sekali. Tapi ketika disuruh laho mangkaholongi, mengampuni, pakon mangurupi, dia terbelakang. Padahal seharusnya semuanya itu harus terdepan. Hebat dia dong, bicara ketuhanan, beri persermonan, plapu, plapu, pak, semua bisa dihafal mati firman Tuhan. Tapi dalam prakteknya gati hita tidak pataridahkon goluh sesuai dengan firman Tuhan. Ini yang terhilang dari jemaat Efesus, dan kita tidak mau ini terhilang dari kehidupan kita. Jadi na parlobei hape, mari nyatakan hidupmu sebagai orang-orang yang sudah menerima keaslian itu. Yesus ai bani goluhmu, hiduplah sesuai dengan firman Tuhan. Karena kesaksian Yohanes juga mengatakan bahwa Tuhan Yesus itu benar-benar ada. Benar-benar ada dalam sejarah histori. Na paduahon, naha do hita bani goluh on, ase boi hita berlumba-lumba mambaen na madear. Hiduplah nongkan dalam firman Tuhan, na paduahon, hidup dalam terang. Manggoluh ibagas haliharon. Halani bani panorang ai memang kuria Efesus banyak yang hidup dalam kegelapan. Banyak nabi, tapi nabi wrong. Ya, itu yang terjadi. Sehingga hiduplah dalam terang. Halani ibagas terang tidak ada kegelapan. Isobut bani teksta on nongkan, ise na ibagas Ia, ia manggoluh ibagas terang. Janah ai do dilo-dilo hubanta sonari, Bapa Inang, age pe kenyataan hidup kita banyak orang nggak suka terang. Age pe kenyataan pargoluhonta justru orang suka acara yang gelap-gelap. Betapa ramenya sonari klub malam, lapo pe anggo domma marhila-hila songon na rame ma ai. Coba patorang, anggo patorang ge lang adong jolma. Tapi agak songon na gelap-gelap, remang-remang, nah, itu agak rame lah itu. Nah, padahal Bapa Inang, apa sih yang bisa kita nikmati ketika gelap? Nggak ada. Secantik apapun make upmu, Inang, anggo domma golap, golap ganup. Semahal apapun bajumu, dressmu, Bapa Inang, nggak ada artinya gelap, nggak bisa dinikmati. Sonaha pe ganteng ni jolma, paling pita ngingina tarida anggo golap. Samak ganup. Nggak ada yang bisa. Artinya, Bapa Inang, sebagai orang-orang yang sudah menerima Kristus, kita harus hidup dalam terang. Banyak orang mengaku anak Tuhan, tapi hidup tidak dalam terang. Lang manggoluh ibagas hagolapan be namin hita. Tapi salinari, naha do hita, Bapa Inang, seperti yang kita sandang ini, kita adalah anak-anak Tuhan, bersekutu dengan Tuhan, dan hidup kita gati tidak sejalan dengan Tuhan, gati hita tidak konsisten sesuai kata dan perbuatan. Ai do na silih pangindo bani teks on, sebagai anak Tuhan, sebagai anak-anak terang, marilah konsisten dalam hidupmu. Mari konsisten. Karena memang sonai do dodingta da, bersinar, bersinar. Itulah kehendak Yesus, bersinar. Na marosuh hita lang bersinar, berkilau do. Makani penampilan pe harus berkilau. Berkilau, berkilau. Itulah kehendak aku sendiri. Nah, padahal yang kita kejar dalam hidup ini, bagaimana supaya aku berkilau? Makanya anggo hu gereja outfitnya lumayan luar biasa. Nah, anggo hu gereja kan, kadang ada orang yang kalau ke gereja outfitnya sampai 15-20 juta. Age hitung-hitung hita ge, penampilanta on, outfitta on. Tiba galangan 2000. Iya ya, lang na mangkata, udah mangkatahon do. Nggak konsisten juga kira-kira seperti itu, nggak konsisten. Kan tadi kita bicara tentang konsisten. Ya sesuaikanlah outfitnya, nggak usah 10%. 0,1% aja dari outfit kita, saya kira Tuhan sudah senang. Oh iya, Pak. Nah, bukan berarti nggak bisa berpenampilan, Inang, bisa. Tapi ketika kita berpenampilan juga, jangan lupa untuk bersinar. Itu kehendak Tuhan. Bersinarlah seperti matahari, Bapa Inang. Dilihat atau tidak dilihat orang, dia tetap bersinar. Dihargai atau tidak dihargai orang, tetap bersinar. Dipuji atau tidak dipuji orang, dia tetap bersinar. Mau ditutupi awan gelap juga, bersinar terus dia. Kadang hidup kita juga ditutupi awan gelap, langsung melep. Tapi sebagai orang percaya, anak Tuhan, bersinarlah. Karena ada saatnya nanti ada angin yang menghembuskan itu awan, bersinarlah terus. Ai ma panggilan hubanta na paduahon, sonaha hita sebagai anak-anak Tuhan, marilah berbuat baik dengan apa? Menunjukkan bahwa kita adalah anak-anak terang. Karena fungsi terang na parlobei, sifat terang itu menyingkap yang tersembunyi. Menyingkap yang tersembunyi. Jadi sebagai anak-anak terang, mari punya keberanian untuk menyingkap hal-hal yang tersembunyi, hal-hal yang tidak mungkin lang iharosuhkon Tuhan bani goluh on. Na paduahon bahwa sifat terang itu adalah mempengaruhi, Bapa Inang, mempengaruhi. Mempengaruhi ke arah yang lebih baik, ke arah yang positif. Janah anggo domma roh sinar terang, kegelapan itu pasti sirna. Sehingga jangan lagi kita mengutuki kegelapan, tapi nyatakanlah terang di sana. Sekecil apapun terang, sangat luar biasa pengaruhnya i tongah-tongah ni sonaha pe golap ni sada ruangan. Na patoluhon, ternyata sifat terang itu bisa menjadi penunjuk arah. Mudah kita mercusuar. Mercusuar mungkin di Ancol adong do ai. Nah, menghindari orang untuk celaka. Menghindari orang untuk kahou. Itu bisa menjadi penunjuk arah. Sebagai anak terang, kita harus bisa menunjuk arah kepada orang lain yang mungkin dalam kegelapan bani panorang on. Tugasta do ai, Bapa Inang, ase ulang kahou ia, ase ulang madabuh ia, bahkan ase ulang celaka ia. Mercusuar rohani kita harus berdiri tegak. Dan orang bisa melihat kita sebagai anak-anak Allah, sebagai anak-anak terang. Sehingga, Bapa Inang, na dua hal on ma na sihol iajarhon hubanta bani panorang on di Minggu Quasimodogeniti. Quasimodogeniti songon dakdanak na baru tubuh. Setelah merayakan Paskah, dosanta domma isasap Naibata, kita kembali seperti dakdanak na baru tubuh. John Locke mengatakan kita ini ibarat kertas kosong. Bahkan adong menggambarhon juga, psikolog menggambarhon bahwa kita ini ibarat lemari kosong, tinggal mengisi, Bapa Inang. Mau kita isi dengan apa? Kalau memang kita yang baru lahir, kalau memang kita seperti kertas kosong, mau kita isi apa dengan kertas kosong ini? Kita isi dengan kebaikan, dia akan baik isinya. Kita isi dengan hal yang buruk, akan buruk isinya. Tergantung kita mengisinya dengan apa. Ase di Minggu Quasimodogeniti on, isilah dengan firman Tuhan. Ase boi gabe anak-anak terang, anak-anak Allah yang sebenarnya. Sehingga sebagai anak-anak Allah na domma memiliki masuk hubani Minggu Quasimodogeniti, bapa inang, seperti bayi yang baru lahir. Kita mau belajar dari bayi yang baru lahir. Anggo hubani bidan akan lebih mengerti ini. Na parlobei, bayi itu tergantung sepenuhnya kepada orang tuanya. Nggak bergantung ke mana-mana, bergantung sepenuhnya kepada orang tuanya. Artinya gambaran do on hubanta, bapa inang, sebagai orang-orang yang sudah seperti bayi yang baru lahir di Minggu Quasimodogeniti, marilah pitah margantung hubani Tuhan bani haganupan pardalanan ni goluhta on, 100%. Jangan hanya menggantungkan kepada hal-hal di dunia ini. Lang manongtong on, bapa inang, tongkin do on. Kita kecewa kadang kalau kita bergantung hanya kepada dunia ini. Bergantung hubani sindohor, bergantung hubani pamili, bergantung hubani kerabat kerja, segala macam itu namanya, anggo bergantung hujai do hita, semuanya bisa mengecewakan kita. Tapi Quasimodogeniti na parlobei mangajarhon kita, mari seperti bayi yang baru lahir, na memang benar-benar hanya bergantung 100% kepada orang tuanya, dan kita juga bergantung 100% hanya kepada Tuhan. Na paduahon, Minggu Quasimodogeniti laho mangajarhon hubanta bahwa bayi yang baru lahir makanannya adalah susu. Nah, na pitah, murni, tidak bercampur. Karena memang hanya itu kebutuhannya. Kalau ASI itu gambarannya sebagai firman Tuhan, ai ma konsumsita sebagai orang percaya, bapa inang. Na lang maragu, na pitah, murni adanya. Tidak bercampur apapun. Anggo pala marsampur, borit boltokni. Nah, apapun ibere hubani bayi yang baru lahir, nggak mau dia, hanya ASI. Nah, hanya ASI. Lah ibere pe hokben, nggak mau dia. Lah ibere pe mungkin aha do, maklum do, aha do, maknum. Halo, lang tarossokni ai. Lang boi, nggak aci. Mau dikasih juga KFC, nggak mau dia, konconya fried chicken. Kan bahasa sonari KFC, konconya fried chicken. Na i goreng-goreng pinggir dalan ge. Nah, itu konconya fried chicken semua, KFC juga itu. Iya, jadi ya, anggo si kembar nami sonai do, "Pak, beli KFC." Itu langsung hujai, "Ini KFC juga, konconya fried chicken." Nah, lah ibere pe ai, bapa inang, hubani, nggak mau dia. Karena memang bukan itu konsumsinya. Sebagai orang percaya juga, songon dakdanak na baru tubuh, mari kita konsumsi songon bayi yang baru lahir. Hanya firman Tuhan. Hanya firman Tuhan. Na patoluhon, Quasimodogeniti mengajarkan kita, sonaha do hita, kehadiran bayi di mana pun pasti menghadirkan sukacita kepada orang sekelilingnya. Menghadirkan sukacita kepada orang sekelilingnya. Mau anak haram, anak apapun itu, anggo domma lahir, wek, ini udah sukacita yang ada. Siapapun dia. Bapa inang, jadi pelajaran hubanta. Ai do pakon Bapa Peng kan, anggo dong dakdanak kan langsung sukacita kan? Sukacita. Nah, artinya sebagai orang percaya yang memang Quasimodogeniti songon dakdanak na baru tubuh, kita harus menjadi sukacita bagi orang lain. Kita harus bisa membawa sukacita bagi orang lain juga. Siapapun dia harus bisa bersukacita. Naha pe loja ni handarat, das konsi i rumah, adong ijai bayi kecil, digendong itu, hilang semua. Nah, sepremannya orang, sekekar badannya, ketika ketemu dengan bayi, langsung lemah gemulai. Lemas do ai. Nggak ada istilah kekar-kekaran kalau sudah berhadapan dengan bayi. Langsung turi pisak kau masuk nunda. Langsung. Tidak. Membawa sukacita bagi orang lain. Jadi, di minggu ini, Minggu Quasimodogeniti, mari Bapa Inang. Aku seperti bayi yang baru lahir. Aku harus membawa sukacita bagi orang lain. Nah, mangihut bani pargoluhonta, kita mau belajar juga ternyata dari bayi yang baru lahir. Inang Resti, anggo adong dakdanak baru lahir kan itu harus nangis ya. Harus nangis. Kalau nggak nangis, dipaksa nangis kan. Iantuki sampai tangis. Iya. Karena memang kalau tidak menangis berarti nggak ada kehidupan. Makanya dipaksa nangis, tandanya ada kehidupan. Bapa Inang, dalam hidup kita, kita juga sering tertangis kok. Ya, kita ibarat seperti bayi yang baru lahir. Memang kadang dalam hidup kita mungkin maka tertangis do hita. Halani persoalan, pergumulan, masalah, atap aha pe deba ai. Mungkin sampe na lansia on kadang domma marayo ho tangis pandita nini. Kadang domma adong na marayo ho tangis, halani tangis torus. Nah, lang adong be iluh na kaluar be, lang binoto aha be kaluar. Itu yang terjadi. Tapi inang bapa, ketika kita tangis, ternyata kita mau belajar dari bayi yang baru lahir, itu tanda kehidupan. Harus ada itu. Harus ada. Sehingga bani goluhta on, ya mari. Tangiskon ma. Tapi ulang songon na lang marpangarapan. Nah, menangis itu perlu, perlu menangis. Anggo lang tangis homa, adong do jolma na memang harus beli cairan untuk nangis itu, mahal sekali katanya ya, Dok, ya. Mahal tumang, ada cairan, halani adong do jolma matanya itu kering. Matanya kering, lang boi tangis. Dan dokter harus berusaha membuat itu matanya supaya bisa berair terus. Dan mahal sekali, saya lupa berapa harganya, tapi mahal lah, karena nggak pernah beli juga. Karena sering nangis. Ai manonton Indosiar pe au tangis do au. Ya, halani ku menangis kan? Ya wajarlah kita menangis karena ku menangis. Nah, na parpudi inang, ternyata dalam hidup kita di Minggu Quasimodogeniti ini, kita mau belajar dari bayi yang baru lahir. Aha ma ai? Bayi yang baru lahir, saya tidak tahu, saya tidak pernah lihat bayi yang baru lahir, tapi hutonton i TV-TV, TV-TV, katanya seperti itu. Artinya, tangan anak bayi yang baru lahir selalu menggenggam. Nah, begini dia lahir. Dan itu gambaran kehidupan kita ternyata. Makanya bani goluhta on, haganupan do laho igomak. Makana pitah na laho manggomak do hita i tanoh on. Haganupan laho isigomakon. Dob na laho kawin pe, gomak parumaen. Gomak parumaen nina kan? Iya. Masalahni, lang adong sigomakon holi, namboruna ma igomak. Iya, makanya nasiam do mangajari manggomak parumaen nasiam. Jadi anggo igomak nasiam sonari, ya terima saja, karena memang ma iajari hinan sanggah menikah, gomak. Makanya do ma iali ai ulang be igomak, tapi ijomput ma. Ah, makanya ulang igomak beda. Tapi itu gambaran kehidupan kita. Memang sonai ma hita manggoluh hape. Tapi lang boi pitah ai hape, lang boi pitah ni dunia on pitah sigomakon hape. Nah, sebelum nanti kita meninggal, dokosi mate holi non do haganupan. Semua orang meninggal begini. Nah, kecuali adong na marujung goluh i huta nami, ongga, ya sonon memang, alani manjolom kartu. Bodoh no. Adong do na sonon. Tapi secara alamiah sonon do mate jolma. Artinya bani pargoluhonta sepanjang hidup ini, Bapak Inang, jangan hanya manggomak dunia inilah. Enggak. Karena ibarat memegang pasir, songon na manggolom pasir ai do ai inang. Semakin kuat kita genggam pasir, hilang pasirnya, habis. Jadi songon menggenggam pasir, pegang aja santai. Biar dia soh ibagas. Memegang harta dunia ini juga, Bapak Inang, sonai do. Jangan, semakin kuat, semakin hilang, madurus do ai songon pasir ai. Tapi ya santai aja, tenang aja, jolomlah. Jolom na dong bamu, ulang adong na mambuat sortalimu sampai akhir hayat. Ase boi, i tonga-tonga ni pargoluhonta, na paling perlu hugomak dalam tanda kutip adalah firman Tuhan. Dan aku akan hidup menjadi anak-anak terang sepanjang hidupku. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami ni surga. Tarima kasih ma Tuhan bani hatamu na ijalo hanami bani panorang on. Ase boi hanami pataridahkon karakter Kristen yang sesungguhnya. Songon dakdanak na baru tubuh. Ai ma hanami sonari Tuhan. Ketika domma ilopusi hanami pesta Paskah, domma tongon itobus Ham hanami humbani hadosaon nami. Ase bani pardalanan ni goluh nami hu lobeian ni ari on Tuhan, ajari Ham hanami, ase tongtong hanami manggoluh domu bani harosuh ni uhurmu. Boi hanami manggoluh domu bani hata hagoluhan na domma ijalo hanami. Janah marhiteihon ni in, halani parparsaoran nami pakon Ham, boi ma hanami hidup sebagai anak-anak terang. Bapa tongon, buei do na masa na idompakkon hanami, na sipata mambaen hanami lang mangkorjahon harosuh ni uhurmu. Mambaen hanami sipata Tuhan lang boi pataridahkon sinar terang songon na ijalo hanami humbamu. Tapi marhitei hatamu bani panorang on, on na gabe sijolomon nami Tuhan, na gabe perenungan bannami, ase sadokah pargoluhon nami on, Ham tongtong ma sirikkonon nami, Ham tongtong ma na gabe pangarapan nami, Ham tongtong ma Tuhan na sirsir manogu-nogu hanami, mamasu-masu hanami bani pardalanan ni goluh on ronsi ujung ni goluh nami. Songon dakdanak na baru tubuh, ai ma hanami sonari Tuhan, ase pitah margantung ma hanami hu Bamu, pitah marpangarapan hu Bamu ma hanami i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh nami sonari ronsi sadokah ni dokahni. Ham Bapa ni surga, bani panorang on Tuhan, iboban hanami bagas tonggo nami, hinaholongan ni uhur nami, na ibagas pemulihan pakon rawat jalan bani panorang on. Itonggohon hanami Tuhan Bapa Paber Simarmata, Inang Sintua Les Mariani Purba, Bapa Milton Aritonang, Inang Sintua Abina boru Saragih, Bapa Suesdin Saragih, Bapa Tuahman Pasaribu, Bapa Marsen Sinaga, Bapa Sintua Jan Winner Sinaga, Inang Adelina Sirait. Ham Bapa ni surga, mangelek hanami hu Bamu bani panorang on Tuhan, mangondoskon haganupan hinaholongan ni uhur nami on. Tarolos ma Ham roh Tuhan, laho mamasu-masu proses pengobatan, bahkan pemulihan na idalani sidea. Pasu-pasu Ham tambar na ipake sidea Tuhan. Hitei-Mu ma in, mambere hamalumon na sempurna hubani haganupan hinaholongan ni uhur nami, na ibagas pemulihan bani panorang on. Bere Ham homa hubani sidea pangarapan na manggoluh, ase tongah-tongah ni parnaboriton na idompakkon sidea bani panorang on, totap sidea pitah marpangarapan na manggoluh hu Bamu. Terlebih Tuhan hubani haganupan keluarga na mangabaru, na mambere perawatan yang terbaik homa hubani hinaholongan ni uhur nami on, urupi Ham sidea Tuhan, sungkupkon kas sagala na porlu, domu hubani proses pemulihan pakon rawat jalan on. Age hanami haganupan Tuhan, tongtong do hanami marondos hu Bamu, jagai, hasomani Ham hanami bani pardalanan ni goluh nami. Aha pe na sinura ni uhur nami Tuhan, iparomban hanami ma in, domu hubani harosuh ni uhur-Mu, ase boi lambin iahapkon, ididah hanami haganupan pasu-pasu-Mu na domma ondos bannami, pakon na sihol ope ondoskononmu bannami. Ibagas Jesus Kristus, na dob manasap dosa nami, jalo Ham ma tonggo nami. Amen. Bapa inang hita haganupan, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14, galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, harohan ni haganup. Humbamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan siganup ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkononnami on, gabe galangan na misbou i lobe-lobemu, ase lambin ihargahon hanami dear layak pakon pasu-pasumu in, marhite na pasautkon harosuhmu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhite Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Bamu sadokah ni dokahni, ai on do Jesus Tuhanki. Ham Bapanami na i nagori, i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah hagigihon nasiam ma na jahat, haholongi nasiam ma na madear, anjaha pajongjong nasiam ma uhum i horbangan. Mulak ma nasiam ibagas damei, janah jalo Ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Shalom, selamat hari Minggu ma hubanta ganupan, Bapa Inang. Hubani hita inang, pengumuman hubani hita inang, hita langsung latihan koor pakon latihan dodingta untuk partupolon ni niombahta jejen. Jadi hubanta inang ulang mintor turun hita, latihan hita tongkin. Terima kasih. Tongkin inang latihan koor yuk. Ya, ase hundul ma hita inang. Ya, ambil posisinya. Buat martumpol. Hubani hita inang ambil posisi nang, suara sada, dua, tolu, ayo, ase podas kita.